Deni tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 2 tut 22 ciq kèní 35 ciq høqshaq tāshàì nø pvlacè nògùn lushìlv́m wàí. Moshi dvrá taq vgvnshaq dø dvshv̀n dvshv́rshìlv́m angni gø ráì dvgvp angní nø cv̀mré pè baqò nø Gvray kaq shvrúngālv́m Yerusalem svng ngāngá mì. Kadø íe wani vkàngpè dvrá kàru taq vlat gà lò we lvngàré pè vrv̀m nø vkàngpè svng shvrúngā ràe wa vrū yà ngà. Kàngpè dvrá taq kuqzøl tiqshvgøp mø̀íni kàøcè vní go shvrúngā ràe wa vshǿnshaq dø tiqdvchá angníí Gvray kaq shvrúngāòe. Simon tǿò we vsvng tiq pè nø Yerusalem wamà taq v̄le. Ang nø døngman nøtlø̀m pè í nø Israel dvcì kaq nøt shvlø̀m daqò lòng svng càòe. Shànshér pvlàcè gø ang nvng v̄le. Vkàngpè ang Kristu svng mèyà ngò dv́ngte nà nø mèshì long wa nø shànshér pvlàcèí ang svng dvtáshaq í dá rì. Shànshér pvlàcèí ang svng shø̄ lò nø noqngø̀m tø̀ngnø taq welangni gòng ráì. Wekvt dvrá lòng vtóng vl dø tiqdvchá cv̀nlv́m rvt angpè angmè níí cv̀mré pè Yesu dvgòngaq nà ke. Simoní cv̀mré pè svng ang wur taq vbù nò sórí Gvray kaq shvring shvtàò nø yadø wàe. Vkàngpèá, nà èshø̀n dø tiqdvchá nà vshuq pè ngà svng vkvt mòngzø̀l dø shèlō ngà. Nàí bashà dvcìrì mv́ldv̀ngø dègø yà ngà we nà chutchv́ng jejú svng ngàí yv́ng lún bǿngà. Ang nø wv́ngzàrì svng vwānālv́m gá lòng í nø nà bashà Israel dvcì ngór dvgùng gø ang ni íe wae. Yesu dang shø̀ nò kàrì rvtnø angpè angmè ni nø dá dv̀ng wae. Simoní angmaq svng shvmv́n dvgǿ ngò nø angmè Mari svng a lò we nø èyà ngò. Cv̀mré yapè nø Israel dvcì cèrì taq mvme gǿ vtv́llv́m dvpvt gø, mvme gǿ kūngshìlv́m dvpvt gø, vrá vsvng vbunshìlv́m mvshv́l pvrá gø ílv́m dvpvt rvhiqshaq pè íe. Vrá mvme gǿ nøt taq dvda mò rì dvtánālv́m dvpvt gø Gvrayí rvcà ngò pè íe. Yapè rvtnø nà dòngnøt svng gø shv̀m mvcǿrí yaqò dø èyaqvtne a lòe. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.